Бақыт Беделханұлы, Кең дүние, Көкем Арал, Уақыттың жүрегі жыр кітаптары жарық көрді. Халықаралық Шабыт фестивалінің лауреаты, Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері. Алматым, ару қаламау, жаныма дәру боламау, бұл көркің. Аңқылдап кетсең, аспаннан түспей тұр көркің. Қиялымдағы періште қалпың ұрланып, іргең сөгілсе, төріңді жайлап жын деркін, арман бабалдап, ажалы тұрса алдында. Жасыралады, кімдертін, алатау, абызданамау, осылай жалғыз қаламау күрсініп, көшелеріңнен көңіліме қара нел сіңіп, пәруана түгіл пәруадігердің мұндағы жанына және нанына еткен құлшылық. Бақытын тіліп, шамдары сөнбес шахардың, сахаруынан жұтамын сосын, түн шығып. Нән шахар тамырсық әлі, түнімен ыңырсығаны тынышыңдап, дөңбекшіп бірге жатасың уайым, мұң шырмап, зәулім үйлердің сай сүйектерін сыздатып, таң бозарғанша олып шығады у-шу бақ. Самайыңа кеп сайтанның үні қадалып, санаңа сіңіп кетеді сосын шым-шымдап. Зарлайсың ғұмыр әніңді, сүйретіп сірі жаныңды өлмейтін, сұлу қаланың сүретіндей боп сол кейпің. Таусылған шақта тау жаққа қарақ қоясың медеу қып жанға жалғыз үмітті сөнбейтін. Ауылын аңсап мөлт етсе мұңлы жанарлар, менің де жаным мейірге сол бір шөлдейтін, шаһарға бір таныстаған, ұлтымның рухын ұстаған әкемнің әңгімесінің ащылығынан екі өлдім. Өркениеттің өп өткір иісі мүңкіген, алды-артын сезбес не деген қауіп қатермін. Соқыр көздерім шынды көбілік болушса, көшелерінде жұмағалимін сәкеннің. Алматым, ару қаламау, шындыққа тағыз зәру боламау шақта бұл, сенің жаның боп нұрланып әркез жаттауыл, ауырған шақта жаныңды ұғар деймісің, ішіңе кіріп жақын боп кеткен жат бауыр. Ауылың барда сен ауырмашы Алматы, жат болып кеткен жақының ем ғой, хаққа құл. Ешкімнің де болмасын дауы бүгін. Тауда тудым, тауды өстім, тау ұлымын. Анау асқар шыңдардың, шығандардың бірге туған інісі бауырымын. Таудан ескен даланың самалымын. Сағынышпен күтетін сан ауылым, болашақтың бойына қуат берер әр ұшақтың маздаған алауымын. Жанған алау жаныңды жайғылама, бақпа, сорма, батайын қай күнаға. Қан жүрегім кетсе де қақ жарылып, қуанышқа ортақпын қайғыңа да. Дұршылатып көргем жоқ жау жаралап, құйындатып кіргем жоқ дауға борап, қанатымды қағамын көккөм тұлып, тағатымды табамын тауға қарап. Таласпаймын талпынып дарашыңға, әркім қалсын өзінің бағасында. Заманылар дауылы соққан кезде, тұрсам болды таулардың арасында. Ей, менің жүрегімнің шақырылмаған қонағы, кел, төрлет. Құтты қонақ шақ күндік болады, көңілімді көркемдет. Сен дәметкен қажеттінің бәрі бар, дәм тат, кел. Сағынбаған, аңсамаған жалығар, сағынып кел, аңсап кел. Жүрегімде жалғыз қонақ күтіп ем, баяғыда мәңгілікке ол қап кет. Өрісімен, ырысымен, құтымен бір басымды бақыт етті. Оның жөні бір бөлек қой, әрине, жүрегімде соныкі. Сол қарайды қарағандай сәбиге, түнімді де күзететін сол үкі. Әй, менің жүрегімнің шақырылмаған қонағы, кеп тұр солай жолың боп, жолай соғып, кеп тұруға болады, ал қонуға орын жоқ.
Ауылдан Алматыға кеше келген, ізетті қыз екенсің, шеше көрген. Еркіндіктің есігін ерте ашыпсың, сүрінеді екенсің, неше жерден. Аңқылдаған көңіліңнен айналайын, бүлінеді екенсің, неше жерден. Кешір қалқам, мен емес сұр мергенің, ашуланба, бұлданба, сыр бермегін, өрмек тоқып отырған мыстан қала баяғыда сақ қойған сүрлеулерін. Дайындап, суық қолды сұр мергенін, сонда да жұмақ болсын жүрген жерің. Әп-әдемі, аяулы, арлы көзің, жасырмай тұрады екен бар мінезін. Бұл қаланың толқыны кейде, тіпті жарға итере салады нардың өзін. Алматыға ауылдан кеше келген, ізетті қыз екенсің, шеше көрген. Сүрінбеймін деседің де неше жерден, бүлінбеймін десең де неше жерден. Қала деген сондай ғой, жетегін ап жолымен емес, жүргізер көшелерімен. Мен бір жүрген ағаңмын, ақ жол тілер, ал қалғанын көрерсің пешенеңнен. Қарғамау себеп көпті мұн өмірде, себепсіз жүр алмайсың біреуіңде. Бағың жүр жақсылардың жүрегінде, сорың жүр жамандардың тілеуінде. Бәрі-бір, бақпа, сорма, қайғайсысы, жалдап жүрген жаныңның айғайшысы. Күреңін мінгізсе де күндей күсі, ақбозын мінгізсе де айдай кісі. Жетпейді өгізіңе өзің мінген. Өзің мінген өгізге сөзің жүрген, қайтесің кісінікін кісінетіп, өз ғұмырың басқадан безін мүлдем. Мені де дедектетті мұна тағдыр, жылатып, өзімді өзім жұбатам құр, сұратып менде жоқты желеу етіп, жетім өкпе көңілімді құлатар бір білмеймін. Не десе де мұна жазған, қашанда білем, білем, шыдам озған, мен қалай шат күлкіні өшір алам, десе де ұрланып көп ұрағазған. Қарғамау, не боп көтті мұна жолым, мұна жол көрсетпей тұр құба жонын. Өтпейді өкініштің өтпелеңі, жетпейді ұшым бақытқа, сірә қолым. Сонда да бұл сиқырдың сырым мұң ғой, сол мұңға батқан менің шырылым ғой. Бірақ мен бақытсызбын дей алмаймын, өйткен ол менің ғана ғұмырым ғой.